Panie Marszałku, Wysoki Sejmie. Pragnę wygłosić oświadczenie w sprawie przewlekłej procedury rozpatrywania skargi i odwołań przez samorządowe kolegia odwoławcze i sądy administracyjne. Warunkiem złożenia wniosku o zezwolenie na realizację inwestycji drogowej, jak również zawarcia umowy w sprawie finansowania projektów ze środków Unii Europejskiej jest ostateczna decyzja środowiskowa. Jak Państwu doskonale wiadomo, jest ona wydawana w trybie Kodeksu postępowania administracyjnego i ustaw regulujących postępowanie przed sądami administracyjnymi, co rzutuje niestety na przewlekłość postępowań, ponieważ brak jest prawnie ustalonych terminów rozpatrywania skarg i odwołań przez samorządowe kolegia odwoławcze i sądy administracyjne, jak również sankcji za niedotrzymywanie terminów. Należałoby to zmienić. Przykładem może być inwestycja pod nazwą obwodnica zachodnia Nowego Sącza realizowana przez powiat nowosądecki. Droga o długości 6 km jest ujęta w indywidualnym wykazie projektów kluczowych MRPO na lata 2007-2013, ale postępowanie w sprawie wydania decyzji środowiskowej trwa już 5. rok. Warto tutaj nadmienić, że droga przebiega poza intensywną zabudową i wymaga wyburzenia jednego budynku mieszkalnego i 3 budynków gospodarczych. Ze względu na odwołania kilku stron postępowanie w sprawie uzyskania decyzji środowiskowej przeprowadzono już dwukrotnie. Za pierwszym razem SKO w Nowym Sączu prowadziło postępowanie przez 5,5 miesiąca. W tym momencie Wojewódzki Sąd Administracyjny w Krakowie prowadzi od czerwca ubiegłego roku na postępowanie ze skarg na decyzję SKO w Tarnowie, które zostało wyznaczone do rozpoczęcia odwołań od ponownie wydanej decyzji. Wniesiono skargi kasacyjne do NSA i w związku z tym akta dotyczące tej decyzji nie mogą być przekazane do SKO, co oznacza, że terminu zakończenia sprawy nie widać. Niestety przewlekłość tej procedury może skutkować, choć mam nadzieję, że się tak nie stanie, utratą możliwości finansowania jednej z najważniejszych inwestycji dla Sądecczyzny w ramach okresu finansowania 2007-2013. Uważam, że należałoby podjąć kroki, które przyspieszą działania organów rozpatrujących odwołania i skargi na rozstrzygnięcia wydawane w sprawach uzyskiwania decyzji środowiskowych. Sprawa jest o tyle istotna, że dotyczy wszystkich zarządców dróg publicznych, a działania usprawniające funkcjonowanie samorządowych kolegiów odwoławczych i sądów administracyjnych w zakresie rozpatrywania skarg i odwołań usprawniłoby realizację inwestycji drogowych, również tych finansowanych przy współudziale środków Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo.